nkhani imene sinofuna tifotokoze ndine ningopanga play video iyi adawa ayankhula china chilichonse mungozimvera nokha. Mukazambana ndi munthu akazangoti ndikupha chonde osazanyirika kapena kuwerengula iniyo zathaweni. Akazangoti ndikupha imakhala kuti ndikupha, okay? Atena ake opposite aneba athu ukakwera kuku umakhala wafika ku nyumba kwawo, umakwera mpanda kutulukira ku nyumba kwawo. Madolo aja abwera kwa sakasaka kumadikira mamona lonse kukaja madikira panja pa gate. Ataja akhala osatuluka 2 weeks. Suku mana zatuluka anamzora tani aombera apa. Zulo after tangoti kwa kunchero timacheza ndika mwana kenakeka nkaladi panja pampanda wathupa. Kumacheza napo. Ndeka magwira ntchito opposite pamene makhalapo opposite amagulisa zisulo amagula timati scrap yard amagula zima aluminium zimakopa chanchani. Nde suku nake kunabwera chikhale muti chopanga load cholodesa chikatundu kuti zikagulise. Nde adaja anapeza kuti azinzawo atathandize no loadisa zinthu zichanchani one ngati ganyu yeye jana makilo meja ganyu ndi anapeza so magezi ena ula nthandize ngati ganyu. Nde magezi ajataja kumpanda kujadala kadu jamfana ujana mpasa ndama ananifana wabwino kwambiri timacheza naye akatuluka basi kupereka moni ndipo anali very friendly. Nde magezi aja ananthandiza kulodesa zinthu zicha komano ataja sana apase ndalama. Ndeka ndikumpanda kujanala sana mmalizire ndalama kaya banali pati magezi aja tusula ngobwera tusangomuza unazo kuti tukupha mamawa tukupha. Nde ataja muona ngati kunena kuti chani akucheza one tukupha kwauza magezi aja nayi mena ndikupasa ndalama zana mauza ndikupasani yanje ndikungodikira madalaja kuja kusana apase cheke chanchani aliya usati pasi sundrama yako iferi kupha. Simazulo iferejezo amene bacha tukupa tu ataja aombera tu pa ujeni tu apa pafupi ndi pa taxi rank apa ini anthu akuno ndi choncho. Nde warning to you mwina nkutheka kunena kuti ndinu Malawi mwina mmayenda ndi maphabu mmamwamowa kapena matani nkutheka kunena kuti mwina mutha kuyambana ndi munthu ina wake akazati ndikupha chonde zangothawani kama zasamuka mu location imo ndi bwino kuthawa kusiyana nkuoneka ngati dolo kapena kuoneka ngati chacha. Moyo wakunoko pa janana ndo ndewe yake sizikhala yakwathu yamanja kuno kulibe zoliponya chako changa ichi changa ichi ku South Africa kulibe zoti chako ichi changa ichi kulibe zoti kunoko kandi fosholo kandi mipini amongotenga bola akumalize basi pajati manena kuti kunoko mulandu wokupha munthu pa khoti munthu umatuluka. Akuluakulu ngati mufuna mukhale mu dziko la South Africa khalani ozichepesa khalani opewa munthu akakuyambani mpepeseni ngakhale inuyo sinu olakwa mpepeseni kuno kulibe zoti ndine bausa ine mauru makuli chifukwa choti anthu a dziko la South Africa kapena kuti anthu aku Joni samamenya ndewu ya manja amati manja ndodyera nsima ndewu ndi mpeni kapena mfuti nkhani industry imene oseyola panga subscribe guys utenga sulemera nkani na utengera uthenga umene kuti nokha muzimvere.